Kachesong along ke nanglidun thekthedetlo don atum, neli abangke bahirot kachongdat si do. Sitame ning duklo, ning kanglo, ning oilo, je pin 22 arni Karbi Anglong Autonomous Council si pen chingvaipo chingsaipo pu alamthe paklangdet adet atarik thikdet aphi kopi pusi CEM Tuliram Ronghang alam chak chepalamdaklo. Lapen ke khei songjapo atum aphan ajo pivang pen kopisi police atum aphan pa-arrest pon-et papon lamlo. Lake kipudam pulote alang methang alam ki, mane alang methang alam kechechak chepavirdet ajoine kechetherak ajoine si rat asongjapo, mane khei songjapo, Karbi akhei songjapo atum aphan nep pon-etlo. Kali mati, nanglitum phere nangne, ajalam ta ningjedundak nangji, thandundak nangji, pudundak hai nangji, phere nangne. Kechokche ke inut CEM. Pini rat atum kesung nang lake Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang kechokche ajoine si PGR, VGR along kedo a-Bihari, a-Bengali atum nangplengsetlo. Mane nahok ajagat puno Karbi akhei longri along nangplengset ke inut CEM kechokche ajoinelo. Lale mesen, ora dur mesen pute methang longri along pat cherai nangji, cheraikom nangji pu matha pulote la-an setsedetpo. Lapen isi alamthe halata inut amonit ke apran damjuilo. Lason thakthak si nonpu an jongsi longle phelang cheraikom thekthe pute ili Karbi akhei ke kevirlo. Monit ke nangchanbom, longle phelang nangchanche. Lamasi ili Karbi atum mo ke han an chotun nang aphan ta theng churi dam nang atovar anta avelo. Pine lang chutuk chuhut vong nang adim anta avelo. Pine akove irong chu ichong nang te adim anta avedetpo mo ke. Piju piju pe hem si chepet hetpo. Konatsi ili lahai avarsai kedo lang, lahai kelong thak lang, bang akhei bang aso atum si nangplengset nang-isetpo. Kepu parla mali non ke bahiro kedam anta phere mimi anlo, thenglo han ke-en anta ajahak asar, ajahak a-osomar atum aphan, mane ke pinan asarmar atum aphan, asarpimar atum aphan okorjang ri pejat pupe komat ke repdet, ho pini ta ho lason bang akhei atum la-an kechenek ke holo ta dolo. Sitame nonpu anta CEM Tuliram Ronghang mek prang thekthela. Keprang kali dasi Karbi khei longri kecherai atum aphan si Karbi hijan, mane khei longri reng nangji, longle phelang chelong nangji pu atum aphan abang si kephlung kether kehap lasonsi dobom la. Lason pulote ili Karbi akhei kevirlo don atum. Lasi mathanon, je neli ke ahoklo, neli alam si nangningjedun cholo, neli ke kachongdat si do, bahirot si do, neli abang ke nangdun thekthedetlo hala kachesong aklam along an abang ke. Sitame neli lam neli amthe an ke nangtum aphan nangchepaklangdunlo je Karbi te Karbi pu dothip pu asonte ili Karbi Anglong along ta arleng dopik, ili Karbi atum ta dolang non mat ke, kekom-o ke kali dolang. Sitame angnutin kematha prekjam pusi kachesong along ta chetongdunde atum ongminak. Habang aphan ke support atum ongminak pulo. Te ke KB aso aphan a konane pen kona mona pen kevang aso atum aphan kachinghondun dokok ajoine si ili Karbi Anglong along le ke konbomlo, avebomlo, ili Karbi ta khei atum ke virbomlo, nangpathibomlo, na piju piju pensi bidi kanglim pensi nangklembomsi. Nangpa, mane han ke pathilot, ke mane han ke thenglam, lason dolo, thenglam thengbop, lason dolo, ili Karbi akhei atum bang akhei along pen kephudun mane pran mui kedam, lason dolo, mane so-arlo atum aphan ta kerep pen ne lason dolo, mane otlangno, meklangno, nolangno keklem lahai pen ta bang akhei atum nang-ongminak ajoine si ili Karbipi atum ta aduk dodun nang, donanglo, lapen longle phelang ta ili cheraikomji aphan ta apower nangpavebom ke lake CEM Tuliram Ronghang jongsi Council kachari amonit jongsi apower ave pulote ili rong aso ke power avelo. Lasi ili CEM Tuliram Ronghang aphan ili pu nangji abang ke non abang ke kopilo ma. Nangli jongsi Karbi pulote la PGR, VGR kedo-an la kona mona aso Karbi alongle kecherai an mane tharle lapmut pusi pubomlo, mate un-edet mate di, alangli abang ke kesupport dokok ajoinelo. Bang akhei aphan, bang aso aphan. Lasi lason support bom pulote non kevangji abang ke ili ta matha nangkokpo. Komat aphansi arleng kethe paman nangji ma, komat aphansi monit la longle phelang kachinghon kecherai thek ma, komatsi Karbi a-ok avi kedo ma, hala aphansi ili ke arleng kethe ingvai nangkokpo non aphrang ke. Lale mathanon ton marli atum.